أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Миъражгъа гётерилингени гьакъ затдыр, Къуран булан да токъташдырылгъан ва гьадислер булан да токъташдырылгъан. О саялы бизге огъар инанмайлы ярамайдыр. Инанмагъан адамны гьатта Къурангъа къаршы чыкъмакълыкъ бола, динден чыкъмакълыкъ да бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Байтул Мукъаддасгъа, Иерусалимге бир гечени ичинден шонда гетген, ондан табаракъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёклеге гётерилинген Аллагьны ягъына. Шо гьакъ затдыр, шо гьадислерде де эсгерилине ва Къуранда да эсгерилине. Гьали энни сизге бир гьадисни эсгерме сюемен, шо Миъраж болмагъыны гьакъындан, озокъда, ону гьакъындан эркин эсгерилинген гьадислер де бар, бираз къысгъа эсгерилинген гьадислер де бар. Орта гьалда къысгъача шону гьакъындан, иншааллагь, англатыв бережекбиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлагъан асгьабалагъа шо Миъраж гечени гьакъындан. Мен, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Байтуллагьны ягъында ятып турагъан заманда, Гьижру Исмаил деп айта, шо ерде магъа гелди, деп айта, Жабраил малайик. Жабраил малайик гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тёшюн ярып, юрегин чыгъарып, сонг, деп айта, алтындан бир савут гелтиртип, оьзюню ичи имандан, гьикматдан толгъан, мени юрегимни де жувуп, деп айта, къайтара ерине салды, деп айта. Сонг гелтиртди, деп айта, Буракъны. Буракъ деп айтагъан жан, эшекден бираз уллу, къачырдан бираз гиччи, шолай жан деп эсгериле гьадисде, китапларда. Шогъар мен миндим, деп айта, шогъар мени де миндиртип, Жабраил малайик булан биз гетдик, деп айта, шондан, Маккадан, шо Байтуллагьдан Иерусалимге. Шу бир гечени ичинде, гече, бары да халкъ юхлайгъан вакътиде болгъан иш гьали энни бу. Шу бир гечени ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Маккадан Иерусалимге де барып, шондан кёклеге де гётерилип, къайтара Маккагъа къайтма да къайтгъан. Шу бир ай ёллукъ къадарны, атлар булан, тюелер булан Маккадан Иерусалимге барагъан шо ёлну аз заманны ичинде Аллагьу Таала шо бары да затны гёрсетген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам Иерусалимге баргъан заманда, онда Акъса межитде бары да пайхаммарлар булан имам болуп намаз да къылгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг Жабраил малайик булан гётерилинген кёкге. Биринчи къат кёкге гётерилинген заманда кёкню къапуларында, биринчи дюньяны кёгюню къапуларында токътагъан малайиклер гелип токътагъан Жабраил малайикге де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сорагъан: «Кимлердир сиз, кимсиз?» — деп айта. Булар ачмакъны талап этген, гирме сюйген. Мундан да англашыла, гьар къат кёкню оьзюню къапусу бар. Гирмек учун токътатагъан, малайиклер болсун, жинлер болсун, шондан чыкъмакъ учун оьзюню къапусундан чыкъма тарыкъ. Жабраил малайик айтгъан: «Валлагь, мен Жабраилман», — деген. «Сени булан кимдир?» — деп сорагъан. «Мугьаммад», — деген, саллаллагьу алайгьи вассалам. «Огъар пайхаммарлыкъ, элчилик берилгенми?» — деп сорагъан. «Берилген», — деген. О заманда къапуларын ачып, булагъа гирмеге ихтияр берилген. Булар гирген заманда Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Биринчи къат кёкде мен гёрдюм, — деп айта, — Адам пайхаммарны. Жабраил малайик айтды, — деп айта, — бу сени атанг Адам, салам бер бугъар», — деп айта. «Мен салам бердим, — деп айта, — Адам пайхаммар магъа саламын да къайтарып, сонг арив дуалар да этип, магъа хош гелди этди, — деп айта. — Маргьабан би ибни салигьи ва набийи салигьи. Хош гелдинг, яхшы улан, яхшы пайхаммар», — деп айтып, шолай хош гелди этген. Сонг Жабраил малайик булан булар экинчи къат кёкге, уьчюнчю къат кёкге, дёртюнчю, бешинчи, алты, еттинчи къат кёкге, гьар кёкге гётерилинген, гьар кёкге гётерилинген заманда шу биринчи къат кёкде йимик, шу изну талап эте туруп, шу кёк къапуларын къаравуллайгъан малайиклерден изну талап эте туруп, шолай гирген. Экинчи къат кёкге гирген заманда Ягья пайхаммарны да, Иса пайхаммарны да гёрген. Булагъа да салам берген, саламын да къайтарып, булар да хош гелди этген, маргьабан, بالأخ الصالح والنبي الصالح. Хош гелдинг, яхшы къардаш, яхшы пайхаммар деп айтып, ай, Адам пайхаммар уланым деп хош гелди этди буса, ай, Адам пайхаммардан гетген чи де бар да инсан. А бу пайхаммарлар яхшы къардаш деп айтып, ай, къардашына йимик хош гелди этген. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде де эсгере чи де, «الأنبياء إخوة» деп айтып, пайхаммарлар къардашлар бар деди. Шону йимик, бу къардашына йимик хош гелди этген Ягья пайхаммар да, Иса пайхаммар да. Уьчюнчю къат кёкде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрген Юсуп пайхаммарны. Шолай, шолай арив хош гелди этген къардашына йимик. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам дёртюнчю къат кёкде гёрген Идрис пайхаммарны. Бешинчи къат кёкде гёрген Гьарун пайхаммарны. Алтынчы къат кёкде гёрген Муса пайхаммарны. Шу Муса пайхаммар да шолай хош гелди этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьтюп гетип барагъан заманда йылагъан деп айта. О заманда Муса пайхаммаргъа сорагъан заманда, неге йылайсан деп айтып, Муса пайхаммар айтгъан деп айта: «أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمته أكثر ممن يدخلها من أمتي». Ай, менден сонг йиберилинген яш деп айта. Ай, пайхаммар оьзюнден гиччигенге яш деп айтып сёйлеген. Менден сонг йиберилинген пайхаммар муну умматындан деп айта, женнетге кёп гирежек мени умматымдан эсе деп айта. Сонг еттинчи къат кёкде Ибрагьим пайхаммарны гёрген бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ибрагьим пайхаммар да муну уланы йимик хош гелдинг, яхшы улан, яхшы пайхаммар деп айтып, уланы йимик хош гелди этген. Неге тюгюл эсе, биз билеген кюйде, бизин Пайхаммар алайгьиссаламны аталары гете Ибрагьим пайхаммаргъа. Ай, Ибрагьим пайхаммарны уланы Исмаил, Исмаилден табаракъ гете араплар, и бизин Пайхаммаргъа ерли шолай аталары геле, Ибрагьим пайхаммаргъа багъып узатыла бизин Пайхаммар алайгьиссаламны уллу аталары. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрген онда Байтул Маъмурну. Байтул Маъмур деп айта, Байтуллагьны уьстюнде, къаршысында, ай, биз гьажгъа баргъан заманда адамлар, бусурманлар таваф этегенде йимик, шону йимик еттинчи къат кёкде Байтул Маъмур деп айтып, малайиклер таваф этеген ери бар. Гьар гюн 70 000 малайик гире деп айта шонда таваф этмеге. Бир гирип чыкъгъандан сонг дагъы гирип де болмай деп айта шонда малайик, шонча да малайиклени кёплюгюн англата дагъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Сидратул Мунтагьа деп айтып айтагъан ерге етишген. Сидратул Мунтагьа деп айта бир терек, уллу терек, ажайып арив уллу терек, мунтагьа — ахыр, дагъы ёкъ. Шондан дагъы уьстге багъып чыкъмагъан бир Аллагьу Таала яратгъан, биз билеген, Аллагьу Таала билдирген малайик болсун, Жабраил малайик де, гьатта бир малайик де, инсан да, жин де, бирев де чыкъмагъан, шондан оьтмеген. Биргине-бир бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таала сыйлап, шондан оьтген. Жабраил малайик бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шонда ерли етишген заманда, гьали эндиги мен мундан оьтюп болмайман, шундан бир абат алсам, яллажакъман мен деп айтгъан. Гьали энди сен оьзюнг баражакъсан деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янгыз йиберген шу Сидратул Мунтагьа деп айтагъан ерге етишген заманда. Сидратул Мунтагьа уллу терек, гьатта гьадисде эсгере, оьзюню емишлери деп айта. Бу Гьажар деп айтагъан бир уллу шагьар болгъан алдынгъы вакътиде, уллу булай, орусча глиняный, бу затдан этилинген савутлар болгъан чы да, посудалар, шо балчыкъдан этилинген. Шо уллу этеген бир белгили шагьар болгъан. Шо шагьарны этилген шо савутлары йимик уллу емишлери булангъы, пилни къулакълары йимик уллу япыракълары булангъы, шолай бир арив, ажайып терек эди деп айта шо Сидрат деп айтагъан терек. Гьатта бу терекни тюбюнден гёрген дёрт оьзенни агъагъан. Жабраил малайик экиси ичинден, экиси буса къыр якъгъа багъып. Бу не оьзенлерди деп айтып сорагъан заманда, Жабраил малайик айтгъан, ичиндеги эки женнетдеги оьзенлер деп айтгъан. Амма къыргъа багъып агъагъан Нил оьзен де, Фурат оьзен де деп айтгъан. Ай, Евфрат да, Нил де, шу эки де оьзенни айтгъан Жабраил малайик. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа онда гелтиртген уьч савутну, ай, бирисинде бал, бирисинде бу шарап, женнет хамыр деп айта, женнет ичкиси, сонг сютню де. Пайхаммар алайгьиссалам сютню танглагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «هي الفطرة أنت عليها وأمتك». Шу сен фитрат, ай, шу тазалыкъ деген. Сен, сени умматынгда, сенде болгъан, сен тазалыкъ, ай, сен тюз танглагъансан деп айтып, ай, яш тувгъан заманда таптаза тува чы да, ким тувса да яш, гюнагьларындан таптаза кюйде тува. И биринчи ичине гиреген яшны анасыны сютю. Ай, шо сютню тазалыкъ булан сыпатлагъан, ай, шо Пайхаммар алайгьиссалам сютню таза тангламакъ булан сен тюз тангладынг деп айта, сен де, умматынг да, ай, тюз ёлда, ислам ёлда боларсыз деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Магъа да, умматыма да 50 намазны борч этди», — деп айта Аллагьу Таала. Озокъда, онда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала кёп ажайып затланы гёрсетген. Бу Пайхаммар алайгьиссалам, билебиз, Аллагьу Таала 50 намазны борч этген заманда, къайтара тюшюп гелеген заманда, Муса пайхаммаргъа ёлукъгъан заманда, Муса пайхаммар сорагъан деп айта: «Аллагьу Таала не зат борч этди Есинг сагъа?» — деп айтып сорагъан заманда, «Гюнде 50 намаз борч этди», — деп айтгъан. Муса пайхаммар айтгъан: «Бар, Аллагьгъа енгилликни тиле, — деген. — Мен сыналгъанман халкъ булан, Бану Исраиллер булан, уммат булан. Сени умматынг болмажакъ этип, гючюнг чатмажакъ. Аллагьдан енгилликни тиле», — деген. Аллагьу Таалагъа къайтып, Пайхаммар алайгьиссалам енгилликни тилеген. Аллагьу Таала шо бир-бир риваятларда эсгере бешни тайдыргъан, бир-бир риваятларда 10-ну тайдыргъан. Ай, гьатта шолай Аллагьу Таала тайдыра-тайдыра туруп, беш намазгъа ерли тюшюрген. Ва Аллагьу Таала эсгерген: «Ким, — деп айта, — беш намазны къылса, шо адамгъа 50 намаз къылгъанда йимик савап берермен», — деп айтгъан. Бу да Аллагьу Таала уллу рагьмусу. Гёресиз, бизге Аллагьу Таала 50 намаз борч этген ерден Аллагьу Таала беш намазгъа бизге енгиллик этип, гюнде къылмагъа, гюнде 50 намаз къыла болгъан бусакъ, нечик болажакъ эди? Беш намазны да къылып болмайгъанлар бар. Амма шу беш намазны къылмакъ булан Аллагьу Таала 50 намаз къылгъанда йимик савап бере. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала эсгерсе, о гьадислерде эсгере, кёп ажайып затланы гёрсетген, женнетни гёрсетген, жагьаннемни гёрсетген, жагьаннемде гьар тюрлю гюнагь саялы азап берегенлени гёрсетген, намаз къойгъан саялы азап берегенлени гёрсетген, башына таш булан уруп, башын янчып, оьлюп, къайтара тиргизилип, къайтара башына таш булан уруп, шо кюйде азап алагъанланы гёрсетген, намазгъа эринчек этип, намазны къылмайгъанлагъа. Шону йимик дагъы тюрлю азапланы гёрсетген Пайхаммар алайгьиссаламгъа зина этеген саялыгъа, ички ичеген саялыгъа, башгъа, башгъа, башгъа яман гюнагьлар этеген саялыгъа, гьар бир тюрлю гюнагь саялыгъа Аллагьу Таала гьар тюрлю азапланы берегенни, азапны гёрсетген, жагьаннемни азабын, женнетни ниъматын гёрсетген. Аллагьу Таала оьзюню малакутунда, оьзюню гючюн, къудратын Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гёрсетген. Кёп уллу ажайып затлар, кёп уллу аламатлар гёрген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо кёкге гётерилген заманда, Миъражгъа гётерилген заманда. Ва шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрген Аллагьу Тааланы. Шо Аллагьу Тааланы гёрген заманда, ай, алимлер бары да, кёбюсю алимлер эсгереген кюйде, ай, ругьу булан да, къаркъарасы булан да гётерилген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ва шолай Аллагьу Тааланы гёрюп, Аллагьу Таала 50 намазны борч этген. Озокъда, бизин затыбыз болма ярамай, Аллагьу Тааланы гёрген деген заманда шу ерде гёрген, яда буса шу вакътиде гёрген деп айтып, Аллагьу Таалагъа ер, заман салма ярамай. Уьстде гёрген, тюпде гёрген деп айтып, именно шу ерде гёрген деп айтып, Аллагьу Таалагъа заманны ерде салма ярамай. Аллагьгъа ер де ёкъ, Аллагьгъа заман да ёкъ. Аллагьу Тааланы махлукъатыдыр ер де, заман да. Аллагь заманны да, ерни де яратгъанчагъа да бар эди Аллагь. О саялы Аллагьда ер де ёкъдур, макан да ёкъдур, заман да ёкъдур Аллагьу Таалагъа. Аллагь заманлар гетмек булан алышынмайды. Шулай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала сыйлагъан, кёп уллу ниъматлар берген. О саялыгъа бугюн бу Миъраж гече Аллагьу Таала бизин умматгъа бу савгъат этип уллу ниъмат. Башгъа ибадатланы, оразаны, гьажны, закатны Жабраил малайикден табарак Аллагьу Таала етишдирген буса, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа намазны Аллагьу Таала оьзю туп-тувра, оьзюню янына гётерилген заманда туп-тувра Аллагьу Таала борч этген Пайхаммар алайгьиссаламгъа да, умматына да. Шуну булан да биз англайбыз намазны уллулугъун, намазгъа бек агьамият бермеклигин, намазны бек уллу даражасын англайбыз. Аллагьу Таала оьзю Пайхаммар алайгьиссаламны оьзюню янына чакъырып, савгъат этип берген оьзюне де, умматына да. Озокъда, бу гьали намазны, я намаз этмесе ярамай деп айтып эсгерсе биревлер, я онда барып гелген адам бармы деп айтып айтагъанлар бола. Аллагь сакъласын, динден чыгъармагъа болагъан сёзлер, бек уллу сёзлер. Ким барып гелген, онда барып гелген адам бармы деп айта. Биз айтабыз, валлагь, бар, бизинки бар, барып гелген адам. Бусурман адамны шонда барып гелген адам бар. Оьзю бир де оьмюрюнде ялгъан да айтмагъан, бир де сёзюн де бузмагъан, бир де дыгъарын да бузмагъан, гьатта душманлары оьзюне инангъан, душманлары да токъташдыргъан, бир де оьмюрюнде ялгъан айтмагъан деп айтып айтагъан бизин бар, барып гелген адамыбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Барып гелген, Аллагьу Таала гёрсетген Пайхаммар алайгьиссаламгъа, биз шогъар инанабыз Пайхаммар алайгьиссаламгъа. О саялы Пайхаммаргъа инанагъан адам, онда барып гелген адам бармы деп айтып айтагъан сёзлери къыйышагъан сёзлер тюгюл. Неге, гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динни башына, динге чакъырагъан заманда гьар бир тухумлагъа багъып айтгъан деп айта: «Гьей паланлар, гьей Бану Гьашимлер, гьей Бану Муталиплер, эгер шу тавну артында аскер бар, гелип бизге гьали чапгъын этмеге тура деп айтып, мен сизге айтсам, инанажакъмысыз?» — деген Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммар алайгьиссалам олагъа багъып айтгъан. Динге гелмейгенге, динге чакъырагъанда динни къабул этмейгенге Пайхаммар алайгьиссалам олагъа айтгъан: «Инанабыз», — деген. «Я мен шо сизге билдирте тураман чы, — деп айта, — ахыратда азап барны, шону билдирте тураман». Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да, гьатта душманлары да, капирлер де, Макка агьлю бары да инангъан. Неге, бир де оьмюрюнде ялгъан булан белгили болуп, бир де ялгъан, пайхаммарлыкъ берилгенчеге де ялгъан айтгъан яда сёзюн тутмагъан деп айтып болмагъан бир де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала неге шолай сакълагъан, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тувмадан. Озокъда, бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам миъражгъа гётерилгенчеге де бу болгъан ишлер де болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам миъражгъа Маккада заманда, Мадинагъа гьижрат этгенчеге гётерилген. Маккада Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьижрат этмеге 3 йыл алда, ай, пайхаммарлыкъ берилип 10 йыллар гетип турагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дядясы гечинген, Абу Талип. Ай, якълап турагъан, бусурман болмаса да, пайхаммаргъа тийме къоймайлы, мени племяннигим деп айтып, мени агъамдан къалгъан яш деп айтып, тийме къоймайман деп айтып, биревге де тийме къоймайлы, якълап, сакълап тургъан Абу Талип. Ани бир таянып турагъан бир аркъа таяву гечинген. Шу йыл гечинме де гечинген Хадижат, агьлюсю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Бугъар да энни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам даим якълап турагъан къатын гишилерден, биринчи динни къабул этген, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гьар заман оьзюню малы булан да, сёзю булан да кёмек этип турагъан Хадижат агьлюсю де гечинген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьатта бу йылны эсгере, амул гьузни деп айта, ай, пашманлыкъны йылы деп айта бу йылгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек пашман болуп турагъан йыл болгъан. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадагъы халкъ динни къабул этмейген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Таифге баргъан, Макканы бир къырыйындагъы бир башгъа шагьаргъа баргъан. Шондагъы халкъ динни къабул этмес экен деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баргъан заманда Таиф халкъ не этген? Яшланы да, авлия адамланы да йиберип, таш тёбелеген Пайхаммар алайгьиссалам, ташгъа тутгъан. Таш тёбе, ташгъа тутгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммар алайгьиссалам гьатта къан акъгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаллам. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалламгъа гьатта Жабрайыл малайик гелип, шу Таиф халкъны ерни ютдуруп къояйым, тавланы шоланы уьстюне салып къояйым деп айтгъанда да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёкъ деген Жабрайыл малайикге, этме деп айтгъан. Болма умут деген булардан сонг бусурман динни къабул этип, арив яхшы динни тутагъан, динни гётереген наслулар тувмагъа умут деп айтгъан. Къой, олагъа бир зат да этме деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай Пайхаммар алайгьиссалам гьар ягъындан да, бу якъда дядасы да гечинип, къатыны да гечинип, бу якъда халкъ да динни къабул этмей туруп, ай, юреги сынып турагъан заманда, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрегин сыйындырмакъ учун, юрегин тынчайдырмакъ учун оьз ягъына гётерген бу миъражгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гётерип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уллу аламатларын, ажайып затларын гёрсетип, савгъат этип, намаз да берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрегин тынчайдыргъан. Аллагьу Таала, Аллагь бизин барыбызны да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шапаатындан айырмасын, я Аллагь. Аллагьумма амин. Я Аллагь, бу мажлисни, я Аллагь, малайиклер жыйылагъан, Аллагьу Тааланы рагьмусу тёгюлеген мажлисден бу баракатын, бу торкъали жамиятны гьар ожагъына тийдирсин, я Аллагь. Аллагьумма амин. Ассаламу алайкум.